praegu tundub küll ikkagi, et Tammiksel ise ikkagi poolkaitses on, Reio Laabus seal Tuudarevi kõrval. Tuudarev parem poolne keskaitse praegu palliga ja Slashofi ikkagi parem kaitses. Puhastab Koskor, aitab hästi Preimanile jooksu peale, Preiman annab tagasi Koskorile, kas Koskor jõuab enne Rasmus Saart, aga ei jõua. Aga Karofeld eksib nüüd, Reinkort läheb üks-ühele Karofeldi vastu, Reinkort lööb ja viib Tartu Tammeka juutima Magnus Karofeldi, jäme proomakas saluut kaamerasse ka ja Sten Reinkort kasutab selle võimaluse ära ja viib 6. minutil Tartu Tammeka juhtima ja Karofeld, mis asi see nüüd oli? Söödab lihtsalt Reinkortil jala peale, ühtegi kaitset Tartu ründajal enam ees ei olnud ja 20 meetrit spurti ja paigutab palli alla nurka ära. Tammeka 1, Kuressaare 0. Laht. Vasakuga tõstab taha posti. Pall on lahti ja pall on võrgus ka ja loeb. Ja see loeb. Juri Frischer näitab, et kõik on õige ja 10 minutit ja meil on seis 1-1. Aga kui aus olla pole aimungi, kellele see värav nüüd lõpuks läheb. Siin tuleb alles vaatama hakata korduses, kes ja mis seal kõik oli. Peeter. Kas Peeter tegutses üldse ülesannete kõrguselt või oli ka temal väike roll siin selles, et Kuressaare viigi värava lööb. Meil on nüüd büro ka lahti, Kuressaare publik rõõmustab ja Tammeka paneb juba teist korda palli mängu. Vaatame. Paju jätab ju niimoodi, et ei puudutagi palli. Preiman, Koskor, Reinkort on värava ees olemas. Koskor nüüd võtab Lukat ette vasakule äärel. Tõstab ja Järviste ja 2-1 Tammekale! Ja 2-1 Tammekale, Järviste lihtsalt tõstab selle palli sinna posti kõrvale. Karofeld on kivi kuju väravas, ei hüppa ka ja 12 minutit ja meil on 2-1 ja Tammeka on taas juhtimas. No see on fenomenaalne kohtumise algus. Teeb siin silmad ette ka Narva Transi ja FC Levadia mängule paar nädalat tagasi. 2 minutit või isegi natukene vähem jõudis see seis taas viigis olla. Ja lähme taaskord Tammeka eduseisust edasi, vaatame veelkord seda väravat. Koskor hakkab Saar, läheks mööda paremat äärt. Lukka paneb sinna nüüd ka söödu, Saar saab selle jala peale hästi kaasa ka. Senderus karistusalasse tuleb ja penalti ja Silver Aleks Kelder teenib penalti. Meil pole veel mängitud 15 minutitki. Kollane kaart ka, kas selle vea tegi nüüd Reio Laabus või tegi Igor Tuudarev. M-kumb keskaitse mõlemad selle olukorrale väga lähedal olid. Ja Frischer vea autorile nüüd kollast näitab ka. Pajunurm versus Peeter. Ja 2-2. Ja 2-2. Peeter aimab nurga ära, aga Pajunurme löök on kindel, on tugev ja on väga täpne ja Kuressaare saab siin teist korda rõõmustada. Seistab lool, ei ole 3-2 nagu meile siia praegu joonistati, tegelikult ikkagi veel 2-2 vaid. Aga võibolla 3-2 nüüd ühest enam palju minna ei ole. Ja mängitud sai nüüd täpselt 16 minutit, uskumatu kohtumise algus. Ja ei jäänud Peeteril palju puudu, on ta väga hea penaltite tõrjuda. Ja Laabus läheb ikka veel. Reiman, Slashov. Ja kolm! Ja kolmas on nüüd olemas ja Andre Paju teist korda. Slashovi suurepäraselt senderduse järel kerkib kõige kõrgemale. Slashov. Tuhkaneni vastu. Ja arsti juba tuleb otsa joon vastu. Siis peaks hakkama Tammeka nurgalööke teenima, aga nüüd veel kolmas out. See vist läheb Slashovi põsest. Auti. Ei anna seda Silver Aleks Kelderile. Ehk siis Kelder ei saa oma hooaja kolmandat. Ja Paju pikalt siin läheb Veelma. Veelma lööb ja lööb ise ära. Kohe Patrick Enro Veelma. Minut aega mees väljakul olnud on, aga juba sahistab ja 4-2 Tammeka juhtima pääseb ja see oli hea vahetus Kaido Koppelilt. See oli hea vahetus, Veelma tuleb sisse ja kohe sahistab, nagu sahistas sa siin mullu ka, Kuressaare vastu teisel poolajal. Ja Veelma nüüd siis on 3 värava peal sel aastal, Tammeka
ainus kolme värava mees ja meeskonna suurim väravakütt. Ikkagi tegelikult mingisugune kontakt oli päris niisama ta ei kukkunud. Juri Frischer lõpetabki selle kohtumise ära. Suurepärase avapoole järel, kus meil oli viis väravat, saime teisel poolel ühe juurde. Ja tõdeda, et Svenning Laesen, et Svenning...